Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tana naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Al and Marisol Manalo and family, Nestor and Mila Ibay and family. Special intention, Ditch and Rita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ada Ronesa Lau and family, Lou Franco Maliwat. Para king kapaldanan da ri Rosel Montemayor, Angel Fajardo, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Joy Manalo, Maria Teresa Sampang, at Bianca Marie Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Pedro, Monsignor Aquilino, Lucia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Paganaka mu pu, ing kekatamu pung love offering king Mahal a Birhen Maria, maganap ya pu bayu ing tauling bendisyun, kabang daralit ding metung a kanta parangal king Birhen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. E ko paibalisa, e ko mitatakutan, uling kayabe taya ing Ginu king balang penandit ning bie tamu. At madalas, akatagmu taya king balang metung kekatamu ngan. Pakamalan kung kapatad, umpisan taya ing Santa Misang iti king mitmung kapakumbaban a pusu, aminan tala ring kekatang pamikasala. Bilang metung a balayan a liguran ning Ginu, maus tamu king keyang pakalulu ampon sikanan. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan painturu king kapatawaran at king bie. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, ika ing kekaming dalan painturu karing kapara ming tau at king kabubusalan ning kekaming sarili. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan, panimunan mu kaming papunta king balen na ning kekang Ibpa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Patawaran mu kami, Ginu, antabayanan mu kaming miwas king kasalanan, panimunan mu ke ngan sana king pamaglakbe mi painturu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya. Kitmuan ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas na niting dalit, at pagkaluban mu king siwalang mikanta king kekang kapurian, kekaba niting panaun a ning tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal ding alagad, ding Helenista a Judiong tubo aliwang bansa, at ding Judio tubong Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista, king milaktuan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu busal da. Inya ring 12, inaus dong mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid ing pabustan mi ing pamanaral ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu, a kitmuan king Espiritu Santo at kabiasnan. At ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming midikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula ra dang sablay mungkahi ning apostol, inya ipinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Espiritu Santo. Kambe na, pinili ra naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia, ing metung a paganung mekumberti king relihiyun da ring Judio. Linapit da la deting pitung katau karing apostol, kaybat dang menalangin ding apostol, inordinan da la ring pitu, timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karing Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Amanu ning Ginu. O Ginu, lugud, kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. O Ginu, lugud, kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Ikong sablang matulid a pamibie-bie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ding gitara, panigtigan ya. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran ne ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang ganaka. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Ligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie, a sikwil dang alang kabaldugan ding tau. Dapot pinili ning Dios at malya king arapan na. Lumapit kayu keya, ban ikayu man Antimong mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a saserdote, a miyayampang sakripisyung espiritual, a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, "Memili kung metung a batung mal, a ngeni bibili ku anting batung pamuntuk king Zion. At ing ninumang maniwala keya, kapilan man e mipakarine." Iting batu tutu yang maulaga para kekayung maniwala. Dapot para karetang e maniwala, ya ing mismung batung sikwil ding manalakad bale. Dapot kaybat, ya ing meging batung maulagang dili. At sasabian ning metung pang kasulatan, "Iti ya ing batung makatisud karing tau. Iti ya ing batung mabie a makaragsa karela." Mengatisud la uling e la maniwala king amanu. Iti ya ing telaga ning Dios para karela. Dapot ikayu, metung kayung lahing mepili, saserdote kayung susuyu king Ari, banal a bansa, at memalen a pepasubali ning Dios, at pinili nang mipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayu ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Amanu ning Ginu. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus nganang sinabi karing kayang alagad, "E kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku, at nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal, mibalik kung pasibayu keti at tuki ra kayu, ban nung nukarin ku, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku." Nganang Tomas kaya, "Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan?" Pekibat nang Jesus kaya, "Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne, ikit yu ne. Sinabi nang Felipe kaya, Ginu, pakit me kekami ing Ibpa, at managyu na iti kekami. Mekibat ya i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu. Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung pakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kaku? Ding amanung sasabian ku, e la menibat kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku, gagawan na ing obra na. Maniwala kayu kanaku, atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e kayu bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ning dapat ku. Ing katutuan, sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a gagawan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a abak pu kekongan. Atyu pa ing kapagalan na ning piesta. Sana manatili mu naman itang grasya na, ampong tulang inatad na kekatamu, ne pu. Manatiling migit maragul a tula, yapin ing panaun ning Paskua, atyu ta king kalimang Domingo na ngeni ning panaun ning pamanyubling mebie na ning Apung Ginu. Nya, sundu taya ning tula at ining grasya na ning Paskua. Misan pu, mebengi kaming magbisikleta, mipadpad ke ketang marayung, metung a marayung lugal a madalumdum, makatakut. Mitakutan ke talaga. Mapna mu, atin keng ikit metung a sulu. Atin yang lapitan me ita sulu, susuluan ne itang metung a rebultu, imahen ning Apung Ginu, Sacred Heart. Atyu ketang lele ning dalan. Milako ke takut keng lugar kasi magbante i Jesus kami. Atin yang kitnan mi itang lele, siping bale, nitang rebultu. Sabi na, manibat pu nyang kebit mi yan, dakal no ring dadalan at maglakad keni. Milako la takut ding tau. Kanita kasi pangilagan ya uling ilang at madalumdum. Sabi ku, len mu ning presensya na ning Apung Ginu. At paganakan ya mu nining imahen. At mikakapanaligan na ring tau. Nya siguru keng pisamban na katang karakal imahen, ban paganaka ya kekatamu, ing Dios atyu ya kekatamu. King mumuna nang bersikulo ning kekatang ebanghelyo, John chapter 14, ka-14 kapitolyo nang San Juan chapter. E ko paibalisa at tatakut. Ngana ning Apung Ginu kekatamu, "Do not be afraid." E ko mitatakutan. Nanu ing binye nang sangkan? O maniwala ko king Dios, ngana. You believe in God. Maniwala ko king Apung Ginu, na atyu ya kekayu. Aganaka kitang kwentu karin kanu king Amerika, ating metung a homeless tau, at sabi ning sabi karing asaganaan, "I don't believe in God," ngana. "I don't believe in God. Look, I'm very poor. I have no home." Oneng dintang la rening pilantropo at binye re kayang metung a susi ning metung a bale, nung binye re kayang metung a tuknangan. Nyang ikit na, mibigla ya, ngana, "Oh my God!" ngana. "OMG! I don't believe in God," ngana, pero, "Oh my God!" So, atyu keng pusu na, atyu keng daya na, ing pamaniwala at kapanaligan king Apung Ginu. Kekatamu mu naman, e mu ala ku. Masanting ing inumpisan da ring kekatang pipumpunan at anggang ngeni, tatalakaran tamu na paniwalan taya ing Dios. Migit ing kayang upaya babo ning sabla. Anang kayan ing paniwalan me ing Apung Ginu, ay e mu akakit. Pero ne, madalas, aning kasakit paniwalan, ing kekang akakit. Ne? Manalig tamu, all-powerful God, mayupayang tutu at alang anggang Dios. Pero potang lumawe ta karing kapara tang tau, ing akit tamu, makasalanan at mayna. Papalpak, tau, imoral, mangalingwan king mayap ampo king matulid. Anya, itamung maniwala king Apung Ginu neng kai, e taya susukli itang kapanaligan king balang metung. O yan pu ing binayu na ning Ginu tang Jesucristo. O yan ing binayu nang panlalawe ning Apung Ginu, yan dintang ya keti king yatu. Verse 1, second part ning John chapter 14, Ebanghelyo tamu. Ngana, paniwalan ye ing Dios, paniwalan yu ku naman. You believe in God, then you believe in me, ngana ning Ginung Jesus. Paniwalan ye ing e yu akakit, paniwalan ye ngeni ing kekong akakit. Ing misteryu ning pamikatawan tau, yang kukwentu na ning Apung Ginu. Incarnation nga tamu. Ing Berbo mikatawan yang tau. Buri na sabian, king amanu tamu, ing mayupayang Dios ning sabla, makapaglulan ya king taung ordinaryo. O iting kabaldugan na ning misteryung ini. Ing maragul a Apung Ginu, daratang ya king taung mayna at maglulan ya kaya. Pepakit na ita ning Apung Ginu na agyang king maynang laman pangatau, pwede yang mamitbit magdalang Apung Ginu. Anya, ing Dios, maglulan ya kekatamu. Ita ing buri nang sabian. Ing Dios makapaglulan ya king balang metung kekatamu. Kekatamu pung Pilipinu, aning kayan paniwalan yan, e masakit. Antimo ing paglalawe yu kareng pari. Ustung datang na ku king pisamban, manyiklod la ngan pati matua, aliwa mu deng anak. Neng kai, mailang kung bagya kasi dapat akung manyiklod karing matua. Pero atin lang akakit migit king paring malati. Manakit lang Dios a maragul. Nya pin, ibie ming kekang gamat. Yang akakit da keka. Nya, anak e pu, katula, ne, kasaya, ikaming magobra king pisamban kasi pari, madre, relihiyoso. Aning kayan akakit yu ing Apung Ginung magdatun kekami. Agyang pambalu yung tau kami mu, mikakasala, at tatangu aldo-aldo king misyon, mikakasala. Nya, patse mikasala kami, maragul a skandalu ing miraras kekayu, deng aliwa milalako la kapanaligan keng pisamban. Kasi akakit deng Apung Ginu, e malyaring magdatun keng taung makasalanan. E malyari, ngara. Nya pin pu, nung ing pagtakan ku mu, nung akakit sing malino karing tau keng pisamban ing Dios, dapat akakit taya naman karing sabla. O iting tuturu na ning Apung Ginu kekatamu. Akakit ya mu naman karing taung aliwa. Aobserban ku yan, e, sisimba tamu. Potang mag-communion tamu, anung kakaba deng pipila king pari. Potang tatanggap communion. Potang kaing kasiping kung EMDC, alang makapila. Ano po? Sasabian da, Ay, pipila la ketang pari, e la pipila ketang EMDC. O bakit? Magdatun ya ing Apung Ginu ken mung pari? Ali, magdatun ya kekatamu ngan. Lalung-lalu na keng EMDC, mag-volunteer, bang kanita, idake ya ing Apung Ginu kareng dakal. Atsu ya naman karela. Nya biasa la ring EMDC neng kai, sabian da, "Among, maglibutad ke pu," ngara. Ikami pu ing munta ke libutad, manik na kayu. Bang kanita, apasyag da itang katutuan a ita. Realidad karing tau. Nung akakit yeng masala kareng magmisa, sana akakit ye mu naman kareng munisilius, kareng magkanta, kareng mamasa, kareng sisimba. Sana mirinan tang mata. Nya ing Apung Ginu, king umpisa ning misa, ngana ning pari, "Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ing Ginu atyu kekayu." Akakit ne ing Apung Ginu karing tau. At ding tau ngara, "At keka antimurin, Father, and also with you, and with your spirit." Nung makapaglulan ya karing pari, madre, relihiyoso, makapaglulan ya naman karing tau. O ini pa pu ing masanteng, o ining mayap a balita ngeni. John chapter 14, verse 12. Ketang tauli nang linya ning kekatang ebanghelyo. Ngana, "Ing maniwala kanaku, susundu neng obra ku. Mekad, maragul pang, mas maragul pang bage ing agawa na." Reni ing Apung Ginu, sabi na, "Ing maniwala kanaku, susundu neng gagawan ku, igitan na ku pa." Makapangilabut ya ita. Buri sabian, we can go beyond what the Lord has done. Nung kanita, ing Apung Ginu menulu ya karing masakit, panaligan tala reng doktor, kasi makapanulu la naman. Nung kanita, makapagmilagru ing Apung Ginu, makapagmilagru la naman dening manulu. Panaligan tala ring kekatang talapagobra, ding kekatang boss, o manungkulan keng gobyerno. Nung ing Apung Ginu, pepasyag yang ganaka, kabanalan, masabal, makanyan mu naman ing agawa da ring taung panaligan tamu ngan. E la marok, e la puru mayna. Daratang ing Apung Ginu karela. Nung ing Apung Ginu, pepakit yang kayapan kekatamu. Antimurin, makanyan ing agawa da ring kekang, ding taung makasalanan, ding kekang kapate, ding kekang siping bale. Nga madalas e mu pakikitan. Pwede yang datang ing Dios at pakit neng kayang presensya agyang karing taung e ta kakilala. Amen? O ini pu ing sikap tang mayap a balita ngeni. Bilang paganaka, sisiklod tang pane king tabernakulu. Bakit? Uling atyu ya karin ing Apung Ginu. Pero e yu kakalingwan, potang mig-communion kayu, mekinabang, papalub ye keni ing Apung Ginu. Nya kaybat tang sinimba, dapat sisikloran, aliwa mu ing tabernakulu, sisikloran ing balang mekinabang. Uling bibitbitan ne king kilub na i Kristo. Amen? Sana pu milalu, mipasiknangan ing kekatang kapanaligan king balang metung. Pablasang ing Dios, magdatun ya busal tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Paniwalan tamu king i Kristo ya ing kekatang dalan painturu king Ibpa. At i Kristo daratang ya king pusu ning balang talasalpantaya. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ulitan taya pu. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing Ginung Jesus, ipakit ne kekatamu ing dalan papunta king keyang iglesia, ban patibayan na ing pigkalub na keya, katmuan ing sabla na pang kakulangan, at itimawa ne karing anggang sagabal king misyun na. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing sabla tang pamuntuk sibiku, ing pasiknangan na la king pamagdulap dang kapayapan, pagkaluban nong kabiasnan, makilibayan amanu, at itimawa no king anggang karahasan at makaunang kayatulan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang kayanakan a magdulap king karelang paintungulan. Ing antabayanan no kaniting karelang pamagdulap, papanatilian maniwala king paintungul, at itimawa king kaynan lub at pamangainipan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang daralan kasakitan, ban pasiknangan no ring mayna, antabayanan ding malungkut, at ipayabut karing taung makabuklat a palad ing pakanan do ring danupan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan king kekatang komunidad, patibayan ing kekatang kasalpantayanan, lalung pisanmetungan at itimawa king makasarili tang kapanaligan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, manalig ke ngan keka, at ngeni, tuturu mu kaming manalig king balang metung. Maging balayan na ke sana ning kekang lugud at kasaplalan. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Pagkalub mu sa king ing sabla ming gagawan, patnubayan ing beluan ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya dintang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala, mepupus na. Ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel ning banua, daralit da ing kekang ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ibuya ing yatu ing kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-tasan. Osana, king kakatas-katasan. Ing daratang. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at king kamatayan. Kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne iti, dinwang ne karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikongan, mangan ko kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang. Datang ka, datang ka, maligaya. Inya ngeni, o Ibpa, kekaming gaganakan ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a tinipun mu ngeni ban misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, miganap ne sana king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Obispo i Florentino, ding sablang pari at sablang tau a malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Ding kekami ngening gaganakan at pakiabe king kekaming panalangin. Tanggapan mu ngan sa, Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios at Indu mi ngan. Kambe nang San Jose, kayabe da ring kekang apostol, kayabe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekabanan ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Dinan mu keng pusung lubus manalig keka at king balang metung kekami kabang ngaming manalangin. Ingat siya, samban ya ing Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu, king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. Yarian, Atin kayupayang ligaya mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kekang pansinan ding kekaming kasalpantayanan at lugud keka. Pamayapan mu ke ngan ampong pisanmetungan agpang king kekang kaburian, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, mantabe kapilan man kekayu ngan. Dake tamu ing tinggap tamung kapayapan. Kapayapan. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang Dios, magdatun busal tamu. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Anggat keka, dapat ikas ming amanu mu at kumayap. Ing katawan at daya nang Cristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where he may lay her young. In your altars, my King and my God. Blessed are they whose dwelling is your own Lord of peace, bless our day, refresh by springs and by rain, when dryness taunts and scathes. Behold my shield, my King, and my God. I would forsake a thousand other days anywhere if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King, and my How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu dinan da keng bayung parasan, at idala ra kami king mitmung metung a bayung bie keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu parangalan taya ing indung matutula king pamanyubling mebie ning keyang anak. Uling bulan na ning Mayu, midaun tamu pung bulaklak o sampaga king Mal a Indung Birhen kabang pagkanta taya king metung a himno. Aldo-aldo kang Maria. Birhen Indu, malugud ke king tutu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu ngeni. Malugud a Dios, pabustan mu na ing kekeng pamanyimba ngeni, pasiknangan na ing kekaming tiwala at kapanaligan king balang metung. Ikaming sasalpantaya keka, ngeni sasalpantaya kami naman karing kapara ming tau. Ume kayu king bendisyun ning malugud a Dios, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Adaun ta ning Santa Misa, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya.